Negosiante balun iha merkadu Manleuana taka sedu sira-nia sasán, tanba bee nalihun iha merkadu laran hodi difikulta kompradór sira ba sosa sasán. Udan ne'ebé akontese iha loron rua liubá ne'e, halo negosiante sira balun iha merkadu Manleuana taka sedu sira-nia sasán ne'ebé sira fa'an, tanba bee nalihun iha arredór merkadu nian difikulta kompradór sira atu asesu merkadu laran hodi sosa sasán. Negosiante sira preokupa tanba haree ba kondisaun merkadu ne'ebé bee sempre nalihun iha merkadu laran no tama to'o sira-nia fatin negósiu, kauza husi valeta ne'ebé kloot no fo'er entupidu. Situasaun ne'e fó impaktu ba negosiante sira la hetan rendimentu. Biasa udan ne'e, ami fa'an sasán la di'ak tanba udan boot, tanba bee banjir liat, ema mós bee tama mai ne'e tanba bee nakonu loos, ema la mai hola ami-nia sasán. To'o tuku ida tuku rua hanesan ne'e ami taka langsung ba uma de'it tanba ema hola sasán la iha tanba udan boot ne'e biasa bee banjir hela liat. Fa'an sasán la di'ak ida. Biasa bee nakonu hela liat, ami-nia oin ne'e biasa bee nakonu hela liat tanba bee sai dalan la iha. Bee dalan la iha, tanba bee atu ba dalan la iha, ne'e bee nakonu hela liat, nalihun hela liat uitoan. Bee fa'an sasán la di'ak ida. Biasa la udan ami la taka sedu, biasa fa'an to'o kalan. Jam 6 ami taka, agora udan tiha ne'e jam 11, 12 ne'e komesa udan ne'e ami taka ona, arruma ona. Ami hetan rendimentu tanba la hetan tanba dala ruma 5 dolar, 10, 20, to'o ba 20 ne'e. Ema hola la iha liu. Agora udan hanesan ne'e ami la iha liu, taka ba uma de'it. Tanba bee nakonu udan hela de'it. Ne'e ami ba taka ba uma de'it. Ami biasa taka sedu hanesan ohin jam 1 ne'e udan ona, oras tan hanesan tuku 4, hanesan tuku 5 hanesan ne'e ami taka ona. Dala ruma jam 2 hanesan ne'e ami taka ba uma ona, tanba bee nakonu udan hela de'it ema la iha ne'e. Sin, bee dalan maka tun, bee atu ba dalan la iha. Ne'e mak nalihun de'it uitoan ne'e. Kuandu tempu udan hanesan ne'e ema la iha para atu hola sasán. Depois bee mós nakonu tan iha ami-nia fatin. Ne'ebé ami labele, ema hola sasán la iha. Valeta halo sai la di'ak, bee sai la di'ak, nia tenke nakonu duni, nia tenke. Valeta laran de'it fo'er aat loos. Xefe sira lakohi mai haree para bee haruka ema hamoos mós lakohi mai haree. Agora maun sira tun ba haree took valeta ne'ebá. Valeta ne'ebá nakonu loos, fo'er nakonu loos ne'ebá. Rendimentu ne'e agora araska. Bee nakonu ne'e, bee estrada ne'e nakonu, kuandu udan boot ne'e bee nakonu. Ne'e tama, tama, bee ne'e bele sa'e. Kuandu maka'as liu ne'e sa'e. Valeta nakonu. Valeta halai sai ne'e mak la di'ak. Ami fa'an modo mós hanesan ladún seguru, ami ta'uk bee nakonu hela iha merkadu Manleu. Horiseik udan la to'o oras ida, nakonu iha kotuk ne'ebá ne'e la'o ba la di'ak. Tanba bee atu sai fatin mós la iha. Kada hanesan to'o udan mai ne'e, ne'e akontese nafatin tanba bee dalan ladún iha ne'e, sai ba la di'ak ne'e. Tuir observasaun GMN, negosiante barak taka sira-nia sasán no balun fila sedu, tanba menus kompradór. Juliana Maria, Júlio Belém, GMN.